Reanudamos la sesión de la tarde con la primera de las lecturas programadas a lo largo de la semana. Como van ustedes a ir comprobando a lo largo de ella, hemos tratado de organizarlas de manera que no sean muchos poetas en cada una de las lecturas, cosa desgraciadamente cada vez más habitual en los festivales. En este caso van a ser siempre en cada lectura dos poetas, y poetas de distintas generaciones, poetas de distinto estilo y de distintos países. Queríamos darle esa heterogeneidad a cada pareja de lectores. Otra singularidad de las lecturas es que debido a la generosidad del mundo de la poesía, de la cultura, del periodismo y de la Universidad de Sevilla, personas de todos esos mundos han aceptado, sin dudarlo, nuestra invitación a presentar a cada uno de los poetas que van a leer a lo largo de la semana. Creo que no debe pasarnos desapercibido el carácter de acogida, de anfitriones que queremos dotar al encuentro, de manera que también así Sevilla empieza a participar en el encuentro Sevilla Casa de los Poetas. Por motivos personales, Caballero Bonal tiene que marcharse casi en cuanto termine de leer. Yo quiero agradecerle el esfuerzo que ha hecho por venir a pesar del poco tiempo, de modo que va a empezar a leer antes. Será presentado por el poeta y periodista Juan José Telles y seguidamente leerá la poeta colombiana Piedad Bonet, presentado por nuestro poeta José Julio Cabanillas. Gracias. Buenas tardes. A José Manuel Caballero Bonal se le quedó la vida en muchos sitios donde no estuvo nunca, o donde quizás sí estuvo, en edenes soñados o entrevistos, con la plena conciencia de que hay un sector de paraíso que contra toda predicción se interna ya en las lindes del infierno. Perdonen que parafrasee algunos de sus versos, pero no encuentro mejor forma para referirme a este autor y a sus contrarios. Las paradojas que habitan en sí mismo y que pasean por una memoria personal en donde nunca queda suficientemente claro qué es real y qué es ficticio, porque con Antonio Machado y con Fernando Pessoa él cree que el poeta es un fingidor, o mejor dicho, que no hay frontera entre la invención y la experiencia. Pues, ¿quién es José Manuel Caballero Bonal, aquel niño que desde un mar de azoteas creía que la calle Caballeros de Jerez se llamaba así en honor a su familia? ¿O ese hombre rico en singladuras que espera su tercer naufragio que le haga eterno, después de haber zozobrado en el río Magdalena por donde se llega a Macondo, o en el Guadalquivir frente a Doñana, ese confín al que él ha bautizado con el topónimo de la Argónida, y que no solo inspiró sobrecogedoras novelas como Ágata Ojo de Gato, sino buena parte de sus versos, como aquel que nos habla de un luciente espejismo que vio en los idus de agosto por la linde crepuscular de la marisma y que le lleva a considerarse a sí mismo como habitante de otro espejismo donde solo sigue siendo verdad lo que aún no conozco. Pergin Ferrer alabó la capacidad autogénésica del lenguaje poético de Caballero Bonal. Se suscita a sí mismo, dice, se nutre a sí mismo, se propaga a sí mismo, se destruye a sí mismo, se redescubre a sí mismo. La palabra aquí vive de la palabra, aunque jamás del palabreo o de la palabrería. No hay hermetismo en sus versos, sino iniciación hacia un universo cómplice en el que cohabitan la crueldad y la ternura, la mirada perpleja del escéptico y el entusiasmo de quien cree en el poder reparador de la belleza. Hay un compromiso múltiple en esta obra lírica que arranca con las adivinaciones en 1952 y que por ahora cierra con Diario de Argónida en el año 2000.
autoexigente, irónico, consciente del valor añadido que supone el hecho de que la literatura sea una prolongación de la vida y ambas se decanten en un mismo crisol, el de la coherencia sin dogma. Su biografía quizás explique algunos de sus escenarios líricos, la guerra que le sorprende en la finca de las Tablas como una excepción en la rutina y arroja a algún hombre muerto a las calles de sus recuerdos, algún registro, alguna detención, uniformes azules entrando en la casa a la busca de quién sabe qué y el sonido por fin de las descargas de las ejecuciones que habrían de tatuar las esquirlas de las balas sobre ese emocionante paredón de papel que él tituló Toda la noche oyeron pasar pájaros. Caballero Bonal estudió náutica en Cádiz y letras en Sevilla, en la antigua facultad de la calle La Araña. Quizás en sus aulas aprendió que el mar es un libro abierto y que en los libros aguardan profundidades abisales o mareas bajas a la medida de quien se adentre en ellos. En gran medida es hijo del paisaje, como las cepas de septiembre y la amable humedad de las catedrales del vino, donde Blasco Ibáñez soñó revoluciones y un publicista echó a correr un caballo en la televisión blanquinegra de mi infancia. No es de extrañar que la primera tesis universitaria sobre el universo narrativo de Caballero Bonal, escrita por José Juan Iborra 14 años atrás, fuera leída en el interior de una bodega de Sanlúcar, la de Barbadillo, y aprovecho para saludar allí donde esté al viejo Toto. A la vera de esta última ciudad, en el chalet Los Gallos, junto a la playa chipionera de Montijo, Caballero Bonal se asoma a las sombras de su propio mundo, un cosmos íntimo que conduce a aquella remota Cuba familiar en donde quizás su abuela, la criolla azucarera Obdulia Ramentol, siga moviendo el pericón sobre un porche con el cigarro encendido y un papelón de esos que llaman diarios. Pero puede también que de repente el calor del trópico se trueque por el que aventa las moscas del verano andaluz y él sea, en el Ecuador de los años 60, un hombre maduro con un magnetofón a la caza de las luces y de las sombras del flamenco, desde Antonio Mairena a Zapata el Viejo. Como conocen de sobra los lectores de sus memorias, algunos de sus parientes decidieron quedarse en cama de por vida, como si hubieran decidido al unísono ser marxistas de por la FARC y poner en práctica el derecho a la pereza. Aquellos tumbaditos, a su manera, planteaban un acto de rebeldía contra un sistema de vida, o quién sabe, contra un sistema social. La narrativa y la poesía de Caballero Bonal también se tumban, pero de otra suerte. Esto es, se nos muestran apasionadas, orgullosas, valientemente tendidas como la respuesta que la no violencia de los seguidores de Gandhi brindaba frente a los tanques del autoritarismo y las verdades absolutas. Su actitud frente a la política y ante la literatura es fundamentalmente empírica, no intelectual. Nada mejor, por ejemplo, para alejarle definitivamente de la pompa de la falange de su infancia que el hecho de que estuviera a punto de pillar una alferecía el único día que fue de excursión con la OGE o con los Valillas, que no lo sé a ciencia cierta. Compañero de viaje de la izquierda, el escritor se distanció de España en una América amiga, la de Colombia, pero ya no volvió como el amigo y el discípulo de Dionisio Ridruejo, sino como el cómplice de la izquierda antifranquista, una causa por la que terminó dando con sus huesos en la cárcel, no solo compartida con sus conmilitones, sino con quinquis tan ilustres como Eleuterio Sánchez, alias El Lute. Escribo la palabra libertad, las tiendo sobre la piel dormida de mi patria. En los inicios de su formación literaria también cabe apreciar una cierta casualidad en sus lecturas, la que los años le iban poniendo al paso de la infancia, como aquellos tebeos de Flash Gordon y Mandrake el Mago, o las novelas de Emilio Salgari, Stevenson, Melville, Joseph Conrad, Julio Verne o Jack London, mucho antes de que la editorial Bruguera decidiese convertirlas en cómics. De mayor, Caballero Bonal quiso ser Espronceda y terminó a su modo gritándole canallas a los traidores a su pueblo.
Hay en aquella peripecia de sus primeros años una amistad cómplice con su primo Rafael Bonal y con Juan Valencia, una aparente rebeldía sin causa que le llevó a decapitar el busto del padre Coloma en compañía de algunos otros cachorros ilustres de la burguesía jerezana. Aún hoy, el escritor jerezano viene buscando pelea y anuncia que mantendrá su compromiso irrenunciable con la vida, esto es, a favor del vino y en contra de la muerte, del lado de los vividores y en la trinchera contraria a los asesinos, con la bohemia como una vieja consorte de sus días. Bebo en la noche con expresidiarios, escribe, y también con algún anacoreta, bebo sin más en sótanos a oscuras o en balcones iluminados, y de pronto bebo quizás absolutamente solo, mientras nadie me llama y busco a quien me llama, viene en sentido contrario al de la espera. No hay hermetismo en sus palabras, repito, sino un serio sentido barroco de la vida, que es como decir un cierto sentido del ser andaluz, un viaje de ida y vuelta a través de los siglos entre catedrales milagrosas y heroicas ciudades colgadas de los Andes, un territorio sur que la carrera de Indias abrió a los cuatro vientos, pero que en su obra constituye todo un portulano personal, una cuestión de principios, una brújula que le lleva necesariamente al meridiano de la historia, al despeñaperros colectivo de un pueblo sometido a un perpetuo claroscuro del que, como Caballero Bonal, hubiera terminado convirtiéndose en su hogar. En Cádiz, él coincidió con el grupo Platero, en donde Fernando Quiñones velaba las armas de Rafael Alberti mucho antes de traducir el poema conquistador de Archibald Marleish, y en donde Pilar Paz Pasamar se carteaba con un remoto Juan Ramón Jiménez al otro lado del mar y de la historia. Hijo del 50, tampoco el grupo Cántico de Córdoba le será extraño, y durante su estancia sevillana se adentrará en la poesía de Góngora y otros poetas barrocos, pero le influye decisivamente la lectura de Sobre los Ángeles de Alberti y posteriormente Rimbaud y Baudelaire. En el verano del 51, el Siglo lo encontró como redactor y corrector de una revista turística que se imprimía en la jerezana calle de Bizcocheros, pero se ofrece a Leopoldo Panero como responsable de prensa en la Bienal Hispanoamericana de Arte, lo que conllevará su posterior traslado a Madrid. Pero ya la poesía se había quedado a vivir bajo su aliño indumentario y es un árbol que crecía sobre su mano. Cuando participa en el Congreso del año 52 ya sabía que un libro es un azar y que en el fondo somos el tiempo que nos queda. Pertenece, eso cuenta, a la llamada generación del 50 o a la cosecha del 50 o a la generación etílica, si gustan, a lo que quieran, pero 50 años más tarde su poesía no se pudre en odres viejos, sino que sigue dando un sabroso caldo con suficiente cuerpo como para paladear con sosiego cada palabra. Enseguida se ve que Juan José Tellez es mi viejo amigo y que me ha dedicado unas palabras generosas a las que tendré que hacer honor. Estoy encantado de estar en Sevilla, para leer poesía, que es como una redundancia, o en todo caso una especie de atrevimiento que procuraré solventar. Y estoy encantado también de que me acompañe Piedad Bonnet, una colombiana. Aquí también está Pedro Alejo, hijo de uno de mis grandes amigos colombianos y de los grandes escritores colombianos como fue Pedro Gómez Valderrama. Mis recuerdos de Colombia han permanecido muy fijos en mi memoria y de cuando en cuando reaparecen también en mi obra. He elegido los poemas más directamente, más explícitos, digamos, de más directa comprensión, por razones de comodidad, seguramente, al lector, o de deferencia
al que escucha. Yo no soy nada partidario de leer poesía en público, porque es como si recuperara muchos olvidados datos de mi propia biografía, y a veces eso pues supone que uno ya están medio empolvados los recuerdos, y rescatarlos es una operación no muy grata. Leo un poema escrito hace medio siglo o más, de mi primer libro, porque ya aquí está un poco expresada mi preocupación por la palabra escrita. Por las ventanas, por los ojos de cerraduras y raíces, por orificios y rendijas, y por debajo de las puertas entra la noche. Entra la noche como un trueno por las rompientes de la vida, recorre salas de hospitales, habitaciones de prostíbulos, templos, alcobas, celdas, chozos, y en los rincones de la boca entra también la noche. Entra la noche como un bulto de mar vacío y de caverna, se va esparciendo por los bordes del alcohol y del insomnio, lame las manos del enfermo y el corazón de los cautivos, y en la blancura de las páginas entra también la noche. Entra la noche como un vértigo por la ciudad desprevenida, rasga las sábanas más tristes, repta detrás de los cobardes, ciega la cal y los cuchillos, y en el fragor de las palabras entra también la noche. Entra la noche como un grito entre el silencio de los muros, propaga espantos y vigilias, late en lo hondo de las piedras, abre sus últimos boquetes entre los cuerpos que se aman, y en el papel emborronado entra también la noche. Ya doy un salto cronológico y así le ahorro al auditorio una zona de mi poesía con la que no estoy ahora muy de acuerdo, y llego a uno de los libros ya muy posteriores. En este poema narro la experiencia que tuve en el Danubio, por la orilla rumana del Danubio, donde quise ir a ver la isla donde había estado desterrado Garcilaso, y mi acompañante, mi informador, me explicó que la isla había sido ya arrasada por las aguas, que no existía, y aquella especie de desaparición del objeto físico que yo quería comprobar, pues realmente me ocasionó una especie de trauma, y este es el resultado de esa experiencia. En este poema hay versos muy brillantes que son los que copié de Garcilaso. Vana interrogación, la del que llega al Danubio a deshora y busca la memorable isla donde otro exilio más cruel que el del oprobio purgara Garcilaso. Allí las aguas, con un manso ruido, en derredor ni sola una pisada, fingen aceros entre sordas escaramuzas de la nieve, y una rama de marchito laurel navega inconmovible hacia ningún destino, mientras la noche es cárcel y duro campo de batalla el lecho. La seducción que la memoria adeuda a una lectura justa en tiempos de desorden, torna a recobrar su apego frente a esta orilla de arrasadas églogas, donde preso y forzado y solo el poeta a la vida imputara la recompensa hostil de su heroísmo. Mas la isla no es ya sino un rastro ilusorio en medio del furtivo Danubio, cómplice de sí misma y antes de tiempo dada a los agudos filos de la muerte. Solo el agua discurre diversa entre contrarios y atestigua que otro nuevo destierro reservó la erosión de la historia al refugio infeliz del desterrado.
Guárdate del Eteo. Casi todos son poemas de viajes buenos y malos. Defenderé el recuerdo que me queda de aquella calle inhóspita detrás de la estación de Copenhague. Defenderé contra mí mismo ese recuerdo cuando, gastado ya el valor de una experiencia que la literatura prestigiara, en frágiles nociones se estaciona la prefiguración de un mundo torvo que es del placer la copia menos nítida. No volver ya, sino reconstruir de lejos por inercia el anhelante derredor de la noche, los difusos cuerpos estacionados en la acera, la luz de las vitrinas vibrando entre la bruma y el grasiento vaho adherido a los zaguanes donde la identidad del sexo se abolía. Pero aquella emoción, en parte desglosada de una historia banal, actúa como la remuneración de un vicio solitario en la distancia. Ese recuerdo que defenderé, que me defenderá contra la sordidez de la virtud. Quiero leer este poema. Yo cuando estaba en Bogotá, enseñando literatura española, es un decir, vivía al lado del campus universitario y conocí mucho al que entonces era capellán de la universidad, un descendiente de unos de los próceres, de los padres de la patria. Un antepasado suyo había sido gobernador de Nueva Granada y había sido ejecutado por los españoles después de publicar un memorial de agravios contra los abusos de la colonia. Y este hombre, este cura, pues venía a casa con alguna frecuencia por las noches, tomábamos un ron. Entonces él estaba dando un seminario sobre la reforma agraria y un día desapareció. Un día, como cuento, se fue a la guerrilla. Crónica de Indias. No el caminante, sino el emisario, llegó una noche a la interina casa del extranjero. Aún no había concluido la estación de las lluvias y seguían desovando las iguanas y cuarteándose los perfumados distritos del caobo. El emisario exhalaba un renuente vaho a tierra fronteriza y traía una mano mojada de ron de consagrar. De modo que el extranjero lo sentó a su mesa y escuchó palabras semejantes a derrumbes, palabras con boquetes por donde empezó a vaciarse el tiempo sobre los sumideros de la historia. Algo inaudible quedó, sin embargo, flotando entre ese metódico estupor que precede al barrunto sacerdotal de la pólvora. Y ya era otra vez de día cuando el emisario se dispuso a partir. De la negra túnica ritual le chorreaba una apremiante abreviatura de héroe sometido a la promulgación del otro memorial de agravios. El emisario recuperó por un momento un ademán de prócer hasta cierto punto irremediable y se despidió del extranjero como si lo enseñara a despedirse. Empezó a oler entonces a cerrazón selvática con la misma perseverante misericordia con que huele la piel de un animal enfermo. Nadie dijo más de lo que un perentorio destino había previamente intercalado entre el oratorio y el aula. Nadie quiso en absoluto descifrar clave alguna en ese espacio vacío que va de un método pedagógico a una táctica de guerrillas. El extranjero tampoco supo entonces deducir que ya no volvería nunca a ver en su casa de Bogotá a Camilo Torres. La botella vacía se parece a mi alma. Solícito el silencio se desliza por la mesa nocturna. Rebasa el irrisorio contenido del vaso.
No beberé ya más hasta tan tarde. Otra vez soy el tiempo que me queda. Detrás de la penumbra yace un cuerpo desnudo y hay un chorro de música hedionda dilatando las burbujas del vidrio. Tan distante como mi juventud, pernocta entre los muebles el amorfo, el tenaz y oxidado material del deseo. Qué aviso más penúltimo, amagando en las puertas, los grifos, las cortinas, qué terror de repente de los timbres. La botella vacía se parece a mi alma. En una plaza de Estocolmo se reúnen, supongo, se siguen reuniendo los mendigos por una especie de ordenanza municipal, y allí los tienen, allí pasan la vida en calma, y el municipio les otorga semanalmente un cupo de alcohol, cosa que me parece de lo más preconizable. Y allí viven, y yo un día lo estuve observando, y este fue el resultado de mi observación. Dejaban los harapos encima de los bancos, como a veces se dejan los consejos en el borde rumbroso de la noche. Todos pertenecían a una tribu ya extinta de anónimos arcángeles y se iban reuniendo en la sólita plaza después de algún errático suplicatorio de inocencia. Allí habitaban juntos y pretéritos, con sus medallas de mendigo colgándoles del sueño a manera de lágrimas y el hedor de los años repartido en maternales bolsas de papel. Todo el tiempo del mundo era de ellos y se lo intercambiaban a escondidas con decoro magnánimo. Ofrecían su vida a cambio de absolutamente nada, pues morir era solo una indigencia, algo más perdurable que las otras. Mas no olvidaban nunca que aquellas dosis de alcohol ganado en justas lides daban rango de gloria a la miseria. Y allí permanecían en situación de pródigos, mientras las horas como trapos caían despacito en los dulces rincones de la plaza. ¿Quién entre todos ellos creyó por un momento perdido el paraíso? Anochecer en Yucalcari. Yucalcari es un pueblo de la costa norte de Mallorca, y allí, pues, esta es una meditación sobre mi propio oficio de escritor, de poeta. Esa fracción de vida que he perdido por ignorancia o negligencia, ¿podía haber supuesto la felicidad? Y ese libro en rigor nunca leído, ¿qué me ha negado? Derivan las sospechas hacia el turbio confín de la ensenada y busco el rumbo aquel tan libertario donde cada respuesta irradia un nuevo cerco de preguntas. Taciturna gestión de las balizas que me avisan ya tarde del peligro. Solo podrá escapar quien logre ir acogiéndose a una platónica ignorancia. Al borde de la cala, por la mar de Dejá, brota la flor versátil de la anfetamina. Qué palabra inhumana, la palabra certeza. Lo que aún desconozco constituye el único argumento de esta historia. Amaina la resaca igual que la demencia, mientras inútilmente me rehúye el falso instigador de la sabiduría tratando de impedir que lo desenmascare. Mi oficio es esa forma de imponerle al recuerdo una distinta ambigüedad, ese soberbio modo de hacer más seductora una experiencia que habrá quien considere deleznable. Cuanto aquí dejo escrito legitima eso otro que nunca escribiré. Bueno, y de mi último libro publicado, por ejemplo, Biblioteca particular.
Yo no estoy muy de acuerdo con el personaje de este poema, pero el último verso, que es una frase del Lobo de Mar, del Lobo Larsen, de Jack London, pues resume un poco lo que quiero decir. Biblioteca particular. Comparecen los libros en lugares anómalos, se juntan con indolente asimetría, un tropel de vestigios locuaces, pendencieros, irresolutos, lerdos. He pugnado con ellos durante muchos años, los he visto nacer, durar, languidecer. Han resistido intemperies, saqueos, turbamultas. Algunos llevan dentro la ponderada prueba de mi envidia, los más el distintivo incorregible de la decepción. Mi error fue abrir un día un libro. Nocturno con barcos. Siento pasar los barcos por dentro de la noche. Vienen de un transitorio distrito del invierno y van a otra interina estación de argonautas. Esas rutas quiméricas que rondan los fascinantes puertos de la imaginación. Invisibles a veces surcan las cóncavas comarcas de la niebla, pertenecen a un mundo despoblado, a alguna procelosa tradición de vidrieras marchitas, se parecen a la emoción que queda detrás de algunos sueños. Llega hasta aquí el empuje respiratorio de las máquinas, el empellón del agua en las amuras y a veces una sirena desenrosca la disonante cinta de su melancolía por los opacos círculos del aire. La cifra de esos barcos es la mía. Con ellos, cada noche, se va también mi alma. Mestizaje. Es una meditación ante una fotografía familiar. Mi padre, como ha dicho Telles, era cubano de Camagüey y por mi casa circulaban fotos de su infancia y adolescencia. Y entonces yo, en una de ellas aparece mi padre con una maqueta de barco en las manos y al lado de su madre. Y un día yo fui hasta Camagüey en busca de esa familia mía, pero no los encontré. De modo que también esto fue una frustración que queda un poco reflejada en este poema. Reluce el mármol veteado entre la poma rosa y el laurel, y algo como una suave gasa malva deja sobre los mates barnices de la tarde un voluptuoso amago de siesta femenina. Una mujer de grandes ojos dulces destaca entre los tórridos difuminos del patio con un lánguido gesto de intimidada por la inminencia de la fotografía. Erguido junto a ella hay un niño en cuyos tenues brazos zozobra una fragata y a su lado una negra de pechos presurosos sostiene una cesta de frutas que parece ofrecer a algún oculto rondador. Es utensilio extraño la memoria. Evoco ahora lo que no he vivido, una estirpe de nombres lentamente criollos resonando en las ramas prenatales. Esa es la abuela Obdulia y ese es mi padre y esa es la casa familiar de Camagüey a donde yo llegué una tarde crédula en busca de un ramal de mi autobiografía y solo hallé la cerrazón, el vestigio remoto de un apellido apenas registrado en las municipales actas de la infidelidad. También yo estoy allí. Huelo a melaza rancia y a sudor de machetes. Oyo las pulsaciones grasientas del trapiche, los encrespados filos de la zafra. Siento la floración de un mestizaje que a mí también me alía con mi propio decoro. Cuánto pasado hay en esa omnipresente estampa familiar. Mientras más envejezco, más me queda de vida. Y por último, un poema inédito de mi próximo libro,
que está prácticamente terminado, que se llamará Manual de Infractores, y que en este poema resume un poco los viajes, de todo lo que he hablado. Summa vitae. De todo lo que amé en días inconstantes, ya solo van quedando rastros, marañas, conjeturas, pistas dudosas, vagas informaciones. Por ejemplo, la lluvia en la lucerna de un cuarto triste de París, una cantina de Bagdad junto a los suntuosos barrizales del Tigris, los prolijos fantasmas de un memorable lupanar de Cádiz, un arcaico crepúsculo en las Islas Galápagos, la sombra rosa de los flamboyanes engalanando a trechos la franja, la casa familiar de Camagüey, el cuerpo de Manuela tendido entre los juncos de Doñana, una mañana sin errores ante la tumba de Arabi en un suburbio de Damasco, aquel café de Bogotá donde iba a menudo con amigos que han muerto, la gimiente tirantez del velamen en la bordada previa a aquel primer naufragio. Cosas así de simples y soberbias. Pero de todo eso, ¿qué me importa evocar, preservar después de tan volubles comparecencias del olvido? Nada, sino una sombra cruzándose en la noche con mi sombra. Muchas gracias. Después de los poemas de José Manuel Caballero Bonal, yo casi me voy a limitar a no hacer ruido, a presentar muy despacio a Piedad y a marcar una transición más o menos silenciosa. Piedad sí necesita quizás más presentación porque, por desgracia, no es muy conocida en España, no es como José Manuel Caballero Bonal, que claro, lleva muchos años aquí con nosotros. Ella nació en Colombia y es autora de 6 libros de poemas. Ha estrenado 3 obras de teatro y ha traducido a Shakespeare y a Poe. Es profesora en la Universidad de los Andes y en su país ha recibido el Premio Nacional de Literatura. En España es conocida tras la publicación de una novela en Alfaguara y una antología poética en la editorial Hiperión. Cronológicamente, Piedad Bonet pertenecería, si hacemos una traslación a España, a la generación de los poetas novísimos y de las voces y los ecos, o sea, la primera generación que empieza en España con la democracia. Todos sabemos de sobra que este intento de literatura comparada es superfluo y hasta odioso. Sin embargo, creo que nos ofrece alguna clave del lenguaje de nuestra autora. Piedad Bonet utiliza una lengua muy sencilla y clara, con un tono conversacional que apenas tiene estilo. Si por estilo entendemos ese amaneramiento a que se reducen los poetas cuando ya han perdido potencia creadora. Piedad Bonet ha roto con ese enmarañamiento hecho a media de sonambulismo surrealista y funambulismo ultra. Como bastantes poetas de los años 80 y 90, Piedad Bonet no ha querido subirse a la parra de la vanguardia y ha preferido un estilo que no es tal y se limita a transparentar el rostro, las circunstancias y la perspectiva moral de la persona que nos habla. Piedad Bonet nos habla de miedo y desamparo, un miedo que es la sal derramada en la hierba tierna del amor y que encharca las baldosas de nuestra infancia. Nos habla del desamparo que la niña siente en la mirada de su padre y que puebla de monstruos su casa. Ese parece ser el patrimonio que heredó como una culpa anónima. Piedad Bonet ha escrito también enormes, estremecedores poemas de amor, pero a la vez ha señalado con precisión lo que queda del fuego tras la separación. Señala el hecho de que los relojes de dos que se amaron marquen la misma hora mientras uno está en el gozo y el otro en el abatimiento. Porque los relojes para ella son las máquinas perfectas para medir no el tiempo, sino la soledad, el tiempo vacío. La obra de Piedad Bonet está abarrotada de solitarios. Su obra en realidad es una galería de retratos de gente anónima
que un momento pasa a nuestro lado y luego se pierde camino de cualquier parte. Bogotá, como cualquier gran ciudad, es el escenario donde se cruzan los hombres huecos, pero también la brutalidad terrorista capaz de tirotear a 2 recién casados en las puertas de la iglesia. Hay un poema que se llama Reporter policial que yo cuando lo leí por primera vez casi que empecé a entender lo que está pasando en Colombia. Piedad Bonet, en su personal Tierra Baldía, nos traza un panorama bastante desolador de nuestro fin de siglo. Sin embargo, hay algo que llama poderosamente la atención en su obra, algo que viene a ser como la sirena de una ambulancia en medio de la noche, que nos sobrecoge y esperanza, pues en ese momento está arrancando a alguien de una muerte próxima. La sal escuece la herida, pero también protege de la corrupción. Y hay mucha sal en estos versos, mucha compasión que puede proteger y unir nuestro común desamparo. Piedad Bonet ha hablado con mucho amor de quien está a su lado. La piedad es el auténtico bálsamo de Fierabras que nos rescata. Nuestra autora ha escrito un poema titulado Bautizo que me ha conmovido. Dice así, el comienzo, 3 versos. Un signo hecho de sal sobre la frente y un nombre caprichoso al que respondo para creer que no soy solo el miedo. Piedad no es solo el nombre civil de nuestra poeta. Toda su obra poética parece brotar de la piedad. Rara vez coinciden un nombre y un destino, pero hoy debemos felicitarnos por esta inusual concordancia. Piedad es esta mujer de los pies a la cabeza y piedad resulta del primero al último de sus versos. Y les dejo con ella, que es lo importante. Bueno, muy buenas noches. No quisiera dejar pasar esta oportunidad sin dar las gracias a Francisco José Cruz y a Juan Carlos Marcé, que muy generosamente me han elegido para participar en este evento que me parece absolutamente definitivo en la historia reciente de Sevilla. Yo creo que la creación de una Casa de los Poetas le cambia la faz a una ciudad, según se ha probado en Bogotá con la Casa Silva y en los otros lugares que han sido mencionados. Quisiera también darle las gracias muy emotivas a mi presentador, José Julio Cabanillas, a quien conocí apenas hace unos minutos y que me ha honrado con esas palabras muy, diría yo, muy finas y que me han producido una emoción íntima, porque íntimas son también esas palabras. Y también quisiera regocijarme de estar al lado de José Manuel Caballero Bonal, que cuando yo era un adolescente era una referencia obligada en la cultura colombiana. Yo leía lo que él escribía en las páginas de las lecturas dominicales, ¿sí? Y a quien vine a leer ya en serio mucho después en su doble condición de poeta y novelista. Voy a hacer pues una lectura antológica a partir de 2 libros, del libro de Hiperión y de mi último libro que se llama Tretas del Débil. Canción del Sodomita. Tiene un epígrafe que dice: habrá una grandísima peste. Éxodo 9:3. Han izado el amor, lo están clavando coronado de ortigas y de cardos. Le han cortado las manos, han echado sal y azufre en sus pálidos muñones. Ah, mi joven amado, el tiempo es breve. Suenan ya las trompetas e iracunda la luna enrojecida afrenta al cielo. Déjame acariciar tu frente ardida en sueños, contemplar para siempre tus párpados violeta. Deja que desanude mi deseo, que coloque la palma de mi mano sobre la rosa hirviente que florece en tu pecho. Ah, mi joven amado, que duermes mientras huye la multitud con un largo sollozo. Una lluvia de sangre cae sobre Sodoma. Dame tus muslos blancos, tu axila, el dulce cuello, antes de que en silencio se deslice
el ángel con su espada de exterminio. Manual de los espejos. Y aquí que un día llega la abuela de su muerte de siglos y con su mano pequeñita, temblorosa de tanta humana ausencia, sobre el espejo pone su sonrisa en la tuya. Y ese tío remoto de ademanes adustos y sueños militares te regala aquel gesto que tanto detestabas. Descubres también a tu madre en la ternura del cuello y tu padre te lega la vigorosa arruga de su frente. Y tú buscas el niño de ayer y no lo encuentras. En el espejo, en cambio, se amotinan los que fueron un día tan idéntico a este, los que pugnan por ser entre tu sangre. Proceso digestivo. Ya he comido mi sopa de clavos, mi pan de munición, pan con zarazas. Ya tragué mi ración de raíces y venenos y mastiqué juiciosamente todo lo que pusiste en mi plato. Mira qué buena soy, ya me he comido todo. Por mi garganta en sangre comienza ya a subir un borbotón de palabras hinchadas. Ración diaria. Tiene un epígrafe de Cortázar que dice: mira, le insiste el Minotauro a Teseo, solo hay un medio para matar los monstruos, aceptarlos. Sin una sola luz, ni un solo ruido, un barco cruza el agua nocturna de mi infancia. Tal vez el cocinero se desangra sobre cebollas rubias, con el rostro lleno de verdugones y la bata empapada. Mi miedo se bebía el aire de la alcoba con los ojos abiertos y el monstruo que me habita sofocaba mi voz con su cola de escamas. Ay, amorosamente desde entonces le doy su ración diaria. Tenso animal carnívoro, el ruido de su boca que mastica es música en mi insomne madrugada. Biografía de un hombre con miedo. Mi padre tuvo pronto miedo de haber nacido, pero pronto también le recordaron los deberes de un hombre y le enseñaron a rezar, a ahorrar, a trabajar. Así que pronto fue mi padre un hombre bueno, un hombre de verdad, diría mi abuelo. No obstante, como un perro que gime embosalado y amarrado a su estaca, el miedo persistía en el lugar más hondo de mi padre, que de niño tuvo los ojos tristes y de viejo unas manos tan graves y tan limpias como el silencio de las madrugadas, y siempre, siempre un aire de hombre solo, de tal modo que cuando yo nací me dio mi padre todo lo que su corazón desorientado sabía dar, y entre ellos se contaba el regalo amoroso de su miedo. Como un hombre de bien, mi padre trabajó cada mañana, sorteó cada noche, y cuando pudo se compró a cuotas la pequeña muerte que siempre deseó. La fue pagando rigurosamente, sin sobresalto alguno, año tras año, como un hombre de bien, el bueno de mi padre. Este poema, Madre e Hijo, lo escribí después de un encuentro de poetas, de esos que se dan en Colombia, y después de mirar yo el espacio abarrotado de esos seres extraños que a menudo son los poetas. Madre e hijo. El poeta bebe el agua del Tigris y del Éufrates, se desvela y a veces tiene caspa, y en los salones tiene reservado su puesto, y los zorros lamen su mano antes de huir espantados por el bronco sonido de su verso. De púas, de cuchillos es la piel del poeta. Con el despertar de la luz sangra la piel del poeta. A veces desalado, silencioso, desierto de los pies a la cabeza, anochece de bruces en su cama. La envidia del poeta es amarilla. Su ilusión es azul, como un cielo sin guardas. A ratos a sí mismo se devora, se corta en pedacitos, se reparte, se mira en el espejo, escupe, llora sobre los baldocines de la infancia. El poeta envejece,
engorda, eructa, y en ocasiones el poeta muere. La poesía, que es inmortal, lo mira desde arriba, ciega de luz y ajena como una estrella antigua. Del reino de este mundo. Hablo de la muchacha que tiene el rostro desfigurado por el fuego y los senos erguidos y dulces como dos ventanas con luz, del niño ciego al que su madre le describe un color inventando palabras, del beso leporino jamás dado, de las manos que no llegaron a saber que la llovizna es tibia como el cuello de un pájaro, del idiota que mira el ataúd donde será enterrado su padre. Hablo de Dios, perfecto como un círculo y todopoderoso y justo y sabio. Cuestión de estadísticas. Fueron 22, dice la crónica, 17 varones, 3 mujeres, 2 niños de miradas aleladas, 63 disparos, 4 credos, 3 maldiciones hondas, apagadas, 44 pies con sus zapatos, 44 manos desarmadas, un solo miedo, un odio que crepita y un millar de silencios extendiendo sus vendas sobre el alma mutilada. Ya que José Julio habló de este poema, lo voy a leer, y por otra razón, porque tiene un epígrafe de Carlos Germán Belli. Este es un poema antiguo mío. Reporte policial. Y dice el epígrafe de Carlos Germán que tanto cuna cuando tumba es siempre para quien aquí nace, vive y muere. En el atrio, la novia muerta tiene una rosa negra, rosa de sangre, entre la espumarada de su traje. Sobre la roja alfombra, el novio muerto tiene ya aire de esposo, aire de padre y un agujero triste en medio de la frente. Qué huérfano el arroz sobre el pavimento, y qué desconsolada la voz de la campana, y qué impotente el pico de las palomas que aparta a palmotazos el juez arrodillado. Ese es un poema que escribí sobre una noticia policial que leí en los diarios. Voy a leerles ahora unos 4 poemas de una serie. Mi último libro está dividido en 3 partes. La primera parte reconstruye el éxodo que hizo mi familia de un pueblecito lejano llamado Amalfi a la capital. Y de alguna manera lo que yo quise fue como equiparar, aunque detrás de nuestra salida estaba la violencia, pues no era una salida literalmente obligada por eso, sino por el deseo de ir a la ciudad, de darles oportunidad a los hijos, etcétera. Yo quise hacer una correspondencia con lo que está sucediendo en este momento en Colombia con el fenómeno del desplazamiento. Entonces recreo un poco la vida en el pueblo y lo que significó la salida para nosotros los niños. Comprobaste con asombro dolido que no era bella tu muñeca reciente. La vida incompasiva no había puesto en mis ojos el verde musgo que alumbraba los tuyos, y sí una fea mancha carmesí sobre el labio infantil. Pero, puesto que la belleza era tu credo, ibas a batallar contra la injusta naturaleza. La voluntad todo lo puede, nos dijiste siempre, tú, la porfiada hacedora de milagros. Todas las noches, con terca convicción, frotabas mi tabique suavemente para afinar lo torpemente hecho por la divinidad. Y con firmeza regeneradora, con gruesas vendas, moldeabas mis huesos mientras dormía, una pequeña momia en su sarcófago de perfección. Toda una vida tratando de romper las ataduras a esas extrañas formas del amor. Tenía miedo de tu miedo y miedo de mi miedo, de tu castigo justiciero, del brazo en alto que pretendía detener mi llanto. Cómo he temido luego la furia de los débiles.
Me regalaste un pájaro monstruoso de alas sombrías y pico carnicero. Alimentarlo fue mi mejor manera de quererte. El pájaro vigilaba mi jaula como un verdugo ávido. Yo pensaba que el mundo era cosa de hombres, mientras mis senos crecían en abierta rebeldía. Pero yo era el gato con botas, el sastrecillo valiente, la hija número 3, la doncella que duerme. Yo era la flecha, el arco, la puerta de cristal, el pasadizo, la luz que en la penumbra del polvo hacía estrellas y del infierno se podía volver con los 3 pelos del diablo entre los dedos y las palabras mágicas, y las palabras mágicas, y las palabras mágicas que intento todavía. Cuando mi padre fue un punto lejano en la bruma de la mañana, cerró mi madre los postigos y empezó su tarea. En papel encerado envolvió uno por uno los platos de la vajilla inglesa, la quesera de peltre, los sartenes, la estola, los matitos, el sombrero de fieltro de la boda, el tesoro de la juventud que mi padre había pagado a cuotas y la máquina Singer con la que había cosido su joven matrimonio tarde a tarde, su soledad pespuntada con triste mansedumbre. Yo sostenía el aire, me hacía mayor en la complicidad que nos unía. Enseguida, con su caligrafía de maestra de largas L's pálidas y vocales rotundas, escribió en un pedazo de cartulina blanca: vendo muebles y enseres. Lo demás fue esperar. El último de esa serie, en la lectura que hago hoy. Desde la ventanilla del viejo bus veo el mundo correr, los árboles correr, correr el viento, el niño que dice adiós correr, el postigo, la alambrada, el camino. Son ellos los que se van, son ellos los que huyen. Mi hermana y yo llevábamos abrigos, ella rojo y yo azul. Mi hermano duerme. No lloren, padre, madre. El llanto de un adulto es una piedra en la espalda de un niño silencioso. Ya estos pertenecen a la segunda parte del libro. Este se llama Reciclando. Cuando papá, en un ataque de rabia, mató al gato, a mi gato Bartolo, porque metió la cola entre su caldo, porque ya era viejo y no cazaba como debía ratones, y además era caro mantenerlo. Cuando papá borracho lo mató con sus manos, hubo una gran algarabía en casa. Vinieron todos. Mi hermana dijo: guárdenme los ojos para un par de zarcillos. Y Martín, nuestro vecino ciego, se pidió las tripitas, sirven para hacer cuerdas de violín. Y mi mamá, que al principio lloró conmigo, quiso la piel para ponerle cuello a su chaqueta, y los bigotes se los pidió mi hermano Eladio, el que es mecánico, y los cojines de sus patas fueron lindos alfileteros para la bruja gorda que vivía atrás del patio y es modista. Lo que sobró lo hirvieron con sal y con cebolla. Se lo dieron a Luis, que duerme en nuestra calle, pues también sirve el caldo de gato para el hambre. Yo me pedí los huesos. Uno a uno los muerdo delante del espejo de mi hermana, porque dijo mi abuela que al morder el que toca se vuelve uno invisible, y eso quiero. Sin novedad en el frente. En esta misma hora, Cecilio estaría sangrando la vaca. Le diría: quieta, con su voz nocturna. Y Antonio en esta misma hora escribiría con su letra patoja: recibido. ¿Qué haría Luis? Quizá le ayudaría a su hermano menor a hacer sumas y restas, quizá se despidiera de su madre pasándole la mano por el pelo. Cecilio, Antonio, Luis, nombres conjeturales para rostros nacidos de otros rostros. Cecilio es negro como el faldón con flores de su madre. Antonio tiene acné y sufre los sábados cuando va a un baile y ve a una muchacha hermosa. Luis es largo y amable, virgen todavía. En esta misma hora, uno mira hacia el sur, donde su hermana ha encendido una vela. Un gallinazo picotea su frente. El otro parece que estuviera cantando. Tan abierta tiene la boca a tan temprana hora. La misma en que el tercero,
largo y amable y virgen todavía, parece que durmiera con una flor de sangre sobre el sexo. Sobre su pecho hay un escapulario. Todo en el monte calla. Ya alguien vendrá por ellos. Los estudiantes, los saludables, los briosos estudiantes de espléndidas sonrisas y mejillas felposas, los que encienden un sueño en otro sueño y respiran su aire como recién nacidos, los que buscan rincones para mejor amarse y dulcemente eternos juegan ruleta rusa, los estudiantes ávidos y locos y fervientes, los de los tiernos cuellos listos frente a la espada, las muchachas que exhiben sus muslos soleados, sus pechos, sus ombligos, perfectos e inocentes como oscuras corolas. ¿Qué se hacen? Mañana, ¿qué se hicieron? ¿Qué agujero ayer se los tragó? ¿Bajo qué piel callosa, triste, mustia sobreviven? Conversación con Claudia. Dice Claudia que las tardes sombrías en que amenaza lluvia nos tranquilizan. Todo en ellas es neutro, no hay lugar para el desasosiego entre sus faldas grises. Es cierto, Claudia, en las tardes nubladas la vida pasa afuera con abierto desgano y el pitazo del tren no levanta un polvero de nostalgias. Resistimos la música de Schumann sin que se desafine el corazón y el libro que leemos no nos hace llorar de forma intempestiva. Las tardes frías no nos asustan como esta tarde de tirante cielo en que el mundo parece detenido, en que vibra la atmósfera con lucidez de vértigo, en que todo es ajeno, es inasible y el amor es de otros, para otros es el cielo y se oye arder el fuego de sequía. Habrá una tarde innumerable, Claudia, libre de tedio y libre de tortura, sin memoria, sin duelos, sin deseos. Será brumosa y gris, sin sobresaltos. Como raíces beberemos el agua de la tierra, ajenas a la luz que hoy nos lastima. Regreso. Uno a uno han llegado los hermanos atendiendo al llamado desnudo de la muerte. Regresan de sus altas ciudades invernales con sus abrigos fúnebres y sus pequeños odios, sus rencores y un miedo antiguo golpeando sus pechos como una dura aldaba. Mientras la madre muere lentamente, reconocen los cuartos, saquean la cocina, hablan de tiempo, hablan de patria, y cuando alza su vuelo el moscardón azul de algún recuerdo, en la sala en penumbra, como un grupo de extraños que en un vagón del tren mira el paisaje, ensimismados, callan. Ahora está llorando quedamente la madre sostenida por su cielo de almohadas. Alguien ha de haber muerto, razona, y se lo ocultan. Si no, ¿cómo se explica que hayan venido todos, al mismo tiempo todos, y se vean tan tristes sus muchachos? Oración. Para mis días pido, Señor de los naufragios, no agua para la sed, sino la sed, no sueños, sino ganas de soñar. Para las noches, toda la oscuridad que sea necesaria para ahogar mi propia oscuridad. Y ya leo los dos últimos. Algo hermoso termina. Tiene un epígrafe del poeta checo Jaroslav Seifert que dice: todos los días del mundo algo hermoso termina. Duélete, como a una vieja estrella fatigada te ha dejado la luz, y la criatura que iluminabas y que iluminaba tus ojos ciegos a las nimias cosas del mundo ha vuelto a ser mortal. Todo recobra su densidad, su peso, su volumen, ese pobre equilibrio que sostiene tu nuevo invierno. Alégrate, tus vísceras ahora son otra vez tus vísceras,
y no crudo alimento de zozobra. Ya no eres ese Dios ebrio e incierto que te fue dado ser. Muerde el hueso que te dan, llega a su médula, recoge las migajas que deja la memoria. Y un último, que se llama Los hombres tristes no bailan en pareja. Los hombres tristes ahuyentan a los pájaros. Hasta sus frentes pensativas bajan las nubes y se rompen en fina lluvia opaca. Las flores agonizan en los jardines de los hombres tristes. Sus precipicios tientan a la muerte. En cambio, las mujeres que en una mujer hay nacen a un tiempo todas ante los ojos tristes de los tristes. La mujer cántaro abre otra vez su vientre y le ofrece su leche redentora. La mujer niña besa fervorosa sus manos paternales de viudo desolado. La de andar silencioso por la casa lustra sus horas negras y remienda los agujeros todos de su pecho. Otra hay que al triste presta sus dos manos como si fueran alas. Pero los hombres tristes son sordos a sus músicas. No hay pues mujer más sola, más tristemente sola, que la que quiere amar a un hombre triste. Muchas gracias. Muy bien, Piedad. Muy bien.